یا ہوا کہاں میری زلف میں جو کوئی میری تصویر ہے، کوئی میرے دل کیا کہو، کیا کہے وہ میں تو نہیں، سانول سی اک لڑکی۔ Bapa' ongghâ ka Pontianak, embu' alakè polè noro' lakèna. Mangkana ghulâ nèka cè' mondheng Bhângkalan, kè' tabu', kè' cèthak, tambhâna mènnya' potè, noro' bapa' è dina mangkat, noro' embu' alakè polè. Orèng tor kadhâng bânnya' atanya, "Lha sampèyan nèka pottrana Kè Yasin, ghi?" Bânnè. Malah bânnya' sè manggil ghulâ ceramah nèka bânnya' takalèro. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Kiai Khalil bin Kiai Yasin nèko. Bânnè, Khalil Yasin nèka nyamana ghulâ kadhibi' nèka. Bapa' ghulâ bânnè Kè Yasin, bânnè Kiai, TNI, tani asli Indonesia. Dhi' majhâdhi' ghulâ rata-rata di RS. Doktorandus, dorong satè. Anang rèng tani ghulâ nèka. Ghulâ ghi' kènèng lambâ' nyamana bânnè Khalil Yasin. Lambâ' ghulâ lahir pertama ènyamaè Zaini, pas bi' burca. Lambâ' mon satèya ghântheng jâ, Bu', pakè. Yâ enjâ' tako' janda burung sè endâ' ka engko' dhâggi'. Lambâ' pas kè' sakè'en ghulâ. Akhirnya dâri Zaini ghulâ pas èobâ Kholis. Alhamdulillah, jân sara. Akhirnya pas èghibâ ka sèttong kiyaè, pas dhâbuna kiyaè, "Jhâ' obâ kèya, bi' engko' rè ènyama'ana Kholil Yasin." Mè' nyamaè Kholil Yasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan. Ajunan sè molja Kyai Haji Hasan Syarqawi. Dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan sè laèn. Ajunan sè molja Kyai Haji Hatim Al-Asom. Ajunan Kyai Haji Hozin Syarqawi. Ajunan Kyai Haji Amin Zaini. Ajunan Kyai Haji Ma'sum Zaini. Ajunan Kyai Imaduddin Azmi. Kyai Taqiyuddin. Ajunan Kyai Ahmad. Bân sadhâjâ para alim, pamangku pondhuk pesantren, bân sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Manding Timur, ajunan Bapak Satmito beserta seluruh jajaran, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Ketua alumnus dari Pondok Pesantren Raudhatus Syabab, Kiai Nurul Yakin. Ketua Panitia Penyelenggara Zikra Maulidin Nabi bersama alumni Pondok Pesantren Raudhatus Syabab, Kiai Bakir Munawar. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, muhibbin dari Pondok Pesantren Raudhatus Syabab, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor dâ' Allah. È sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at. Sè partama, kaulâ bân ajunan ka'dinto niyat ngagungngaghi bân amolja'aghi lahèrra makhluk sè palèng agung, manossa sè palèng molja, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor jhughân kaulâ bân ajunan nyambhung talè sareng para masyayikh, sareng para ghuru dâri Pondok Pesantren Raudhatus Syabab. Samoghâ'â acara mangkèn sè èghândhèng dhâddhi sèttong, èngghi ka'dinto dzikra maulid sareng silaturrahim alumni kalabân masyayikh, ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ollè barokah. Kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi orèng sè bhâjjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn bân sadhâjâ sè abhânto sukses bân terlaksananya acara sa'at mangkèn maso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta, sehingga kaulâ bân ajunan bingkèngan è akhèrat ta' maso' dâ' ka narakana Allah, ta' nyeddhing dâ' ka narakana Allah. Amin, Allahumma. Dan ghulâ serrèng madâpa' è setiap acara maulid bahwa ketika pembahasan masalah sowarghâ, sadhâjâ sè hadir nèko lagghu' bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Apa-napa sabâb? Karna dân ghulâ bân ajunan maso' sowarghâ ka'dinto bânnè amal sè èpakaadâ', bânnè amal sè èandhâllaghi, tapè kaulâ bân ajunan ngandhâllaghi rahmattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ternyata, hadirin, orèng sè ollè rahmat ka'dinto, è dâlem Al-Qur'an ka'dinto, èdhâbuwâghi saratta coma sèttong, "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Rahmat Allah ka'dinto semma' para' èbâghi dâ' ka orèng-orèng bhâghus. Dhâddhi, maso' sowarghâ nèka saratta coma sèttong, bhâghus. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ta' osa atanya, "Engko' rè sowarghâ apa enjâ'?" Mon bhâghus, salamet. Mon meller, potthon. Nèka okoran nèka. Neng ayat sè laèn èbâghi polè bhâghus nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ bhâghus secara batin, secara dâlem, bâdâ bhâghus secara zahir. Makana Allah adhâbu, "Innal ladzina amanu wa amilus shalihat ulaika ashabul jannah." Bahwasanya orang-orang yang hatinya iman kepada Allah, bân lakona bhâghus è dhunnya, baik hubungan kalabân Allah otabâ bhâghus hubungan ka manossa, maka orèng ka'dinto sè èjamin bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Sè duwâ' nèka andi' kabbhi sampèyan, iman, bu, cè' imanna. Èngghi napa èngghi? Sampèyan parcajâ jâ' è dâlem kobhur bâdâ Mungkar Nakir? Bilâ sè atemmo? Lo atemmo. Kèng parcajâ sampèyan, nèka iman nyamana. Dhâddhi, parcajâ bima jaa anillah wa bima jaa an Rasulillah. Sampèyan parcajâ ponapa sè dâteng dâri Allah bân sè dâteng dâri Ghustè Kanjeng Nabi, meskipun secara akal ta' maso' akal, meskipun secara pemikiran ta' mungkin, kèng sampèyan parcajâ polana sè adhâbu Allah, polana sè adhâbu Nabi Muhammad, maka ka'dinto iman, hadirin. Mangkana ghulâ bân ajunan mon abahas kobhurân nèka, bu, maso' akal dâ' remma, Ka'? Ta' maso' akal. Tapè lakar bânnè urusan akal. Ghulâ bân ajunan, ada sesuatu yang akal itu tidak harus kita gunakan, meskipun ada ungkapan di pesantren, "Ad-dinu aqlun fala dina liman la aqla lah." Agama itu adalah akal, dan tidak ada agama bagi orang yang tidak berakal. Ta' sadhâjâ aghâma ka'dinto ngangghuy akal, karna aghâma ka'dinto èbângon kalabân duwâ' parkara. Sè partama ma'qul, sè nomer duwâ' ta'abbudi. Ada rasional, ada dogmatif, ada yang dikedepankan pemikiran. Seperti madhabnya Al-Imam An-Nu'man ibn Sabit, Imam Abu Hanifah, maka ada akal, karna è zamanna Imam Abu Hanifah bânnya' hadis-hadis palsu. Sementara Imam Malik bin Anas bin Amir bin Asim mengedepankan hadis, karena beliau memang muhaddis. Imam Syafi'i madhab kaulâ bân ajunan, imam madhab kaulâ ajunan memadukan antara rasional dengan tekstual, memadukan antara dogmatif dengan rasional. Mangkana madhab Imam Syafi'i ini disebut dengan sintese, perpaduan antara akal kalabân hadis. Karena Imam Syafi'i nèka aghuru dâ' ka An-Nu'man ibn Sabit melalui santrinya Al-Imam Abu Yusuf Al-Hanafi. Imam Syafi'i juga berguru kepada Imam Malik secara langsung ketika ngajhi kitab Muwatta. Sehingga kaulâ bân ajunan wâ'-duwâ' nèka èangghuy. Bân kaulâ bân ajunan è dhâlem narèma syariat, bânnè coma akal, tapè jhughân parkara sè ta' maso' akal mon dâteng dâri Ghustè Kanjeng Nabi, bân dâteng dâri ajunan Allah, maka kaulâ bân ajunan narèma kalabân lega dâdâ bân atè, karna ka'dinto merupakan salah satu bentuk iman bân taslim, pasra'an, otabâ kaulâ bân ajunan taslim narèma dâ' sadhâjâ aturan syariat, mandhâr èpapaghuna istiqomah kadhi ka'dinto. Amin, Allahumma. Jadi, kalau membahas masalah surga, buh, sowarghâ kabbhi nèka jhâ' kobâtèr, sadhâjâ nèka bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Ta' langkong. Dan kaulâ ngabâlâ sanèka bânnè untuk at-tasahul fid din, bânnè ghâbây pangghâmpangan, nang-tennang kè' sowarghâ, bânnè sanèka. Nèka paèdâr ghâlâdhâr ajâmma tatangghâ. Saya menyatakan demikian karena lakar kodhu bâdâ roja', bâdâ khauf. Roja' kodhu pakaadâ'. Dhâddhi jhâ' tèr-kobâtèr, kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Karna sowarghâ nèka saratta ca'èpon ghi' bhuru duwâ', iman, wa amilus sholihat. Mon la duwâ' nèka andi' berarti sampèyan nèka muhsin. Mon la muhsin sampèyan, muhsin nèka bhâkal ollè rahmatta Allah. Mon la ollè rahmatta Allah, jhâ' kobâtèr, bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Lah, cuman kaulâ bân ajunan pangaterro è akhèrat nèka bânnè coma sowarghâ, hadirin. Kalau membahas masalah sowarghâ, sowarghâ kabbhi nèka jelas. Sampèyan kor iman bân alako bhâghus, sowarghâ, sowarghâ. Meskipun ahli maksiat, sowarghâ. Meskipun alako dhusa, sowarghâ. Kèng èporpor ghâllu ka naraka. Dhâddhi, mon abahas masalah sowarghâ, sowarghâ. Tapè kan pangaterro kaulâ bân ajunan bânnè coma masalah terro maso'a sowarghâ. Tapè kaulâ bân ajunan terro ta' nyeddhinga dâ' ka narakana Allah Subhanahu. Jelas? Dhâddhi, mon abahas masalah sowarghâ, sowarghâ kabbhi rè, Ka'. Jhâ' sampèyan abhâjâng lèma bâkto, sampèyan ajum'at. Sè ajum'at. Iyâ kan bâdâ sè lo' ajum'at rowa. Iyâ rèng binè' kan ta' ajum'at, Ka'. Sampèyan bâdâ sè lambâ', bâdâ sè aberri'. Mon dhiddhi'. Mon bânnya' ampo pa ta' aberri'. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è kanto kan padâ èngghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ampon mencukupi kriteria maso' surganya Allah. Cuman sè èkatako', lan kaulâ bân ajunan nèka ahli maksiat. Kaulâ bân ajunan manossa nèka ahli dhusa. Kaulâ bân ajunan manossa ka'dinto ahli nyèmpang dâri pakonanna èpon Ghustè. Lha, mon kaulâ bân ajunan ka sowarghâ nèka akantèng kalabân rahmat, maka kodhu bâdâ parkara sè masalamet kaulâ bân ajunan dâri naraka. Napa sè masalamet? Perhatikan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kabairi." Tang partolongan èsadhiyâ'aghi li ahlil kabairi, èkaandi' orèng-orèng sè alako dhusa rajâ. Sèra orèng sè ahli alako dhusa rajâ, sèra orèng sè ahli amaksiat, sèra orèng sè ahli alako nyèmpang dâri kon-pakonna Allah, katetteppanna syariat Islam. Ka'dinto èambâ'i syafa'at bi' Kanjeng Nabi ma'lè ta' maso' naraka. Kèng hadissa bâdâ konco'na, "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Sè alako dhusa rajâ jiyâ kor tang ommat, bi' ko' èsadhiyâ'âna syafa'at ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Pertanyaan selanjutnya, lha, sè èakowa ommat nèka sèra? Kan nèka sè dhâddhi pertanyaan. Pon kèng ngako, Ka', sapa sè ta' tao? Ghulâ ommaddhâ Kanjeng Nabi, bâ' èngghi Kanjeng Nabi ngako ommat ka ghulâ bân sampèyan. Nèka. Dhân ghulâ santrèna kèyaè. Èn. Dhân ghulâ santrèna Kè Hasan Sarkowi. Kalangkong, kèyaè. Loppa, Ka', jhâ' rèngan saarè ghulâ ngapallaghi kèyaè pa' kalè saarè samalem. Lagi lagghu ngapallaghi asmana kèyaè, mangkèn ngapallaghi polè, dhâggi' marè asar ngapallaghi asmana kèyaè polè. Marè maghrib ngapallaghi asmana kèyaè polè, dhâggi' è dhaèra Talango. Marè isya ngapallaghi asmana kèyaè polè. Tèghâ èkaloppaè nyamana binè ghulâ. Sè ngapallaghi nyamana kèyaè. Ngènè nyarè kanto pola bâdâ nyamana sè bâk pangghâmpang, dhaèra. Oh, saè ghento iko. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon karo ngako, ghulâ santrèna Kè Hasan Sarkowi. Sapa sè ta' onèng ngako? Bâ' èakowa santrè bi' kèyaè nèka sè ta' kabbhi èako. Jelas? Kan ghulâ bân sampèyan mangkèn, ghulâ dhi bhuju' anu nèka lèma toron ghulâ. Salajâna ghulâ dhi bhuju' anu, nem toron. Sè lo' tao mon ngako, bâ' èakowa na' potona bi' bhuju', kan nèka. Pertanyaanna nèka, hadirin. Oh, mon karo kèng ngako, dhi bhuju' anu ko' lèma toron, dhi bhuju' anu ko' nem toron. Bo, sapora, sapora. Mon kèng dhâ-padâ maèn jung-ejjungan, mon dhâ-padâ maèn bong-sombongan, Ka'. Sapora, mon dhâ-padâ maèn bong-sombongan. È Sumenep nèka ta' kèra bâdâ orèng sè katoronan bhuju' lebbi semma' dhâri sè neggu' mik. Ta' langkong. Iyâ, jhâ' la ta' langkong. Sapora, mon dhâ-padâ maèn bong-sombongan, mangako katoronan bhuju', ta' kèra bâdâ orèng sè lebbi semma' bân bhuju' ètèmbhâng sè neggu' mik. È Kalèla Bhângkalan nèka bâdâ bhuju' keramat asmana Kèyaè Haji Muzakki, terkenal kalabân sebutan Bhuju' Takolong. Bhuju' Takolong nèka andi' pottra asmana Kè Sohè. Kè Sohè nèka dhâddhi bhuju', Bhuju' Sohè. Makamma bâdâ è dhâjâna compo', ghulâ dhi Bhuju' Sohè nèka nèng du toron, Ka'. Bâ' bâdâ orèng mangkèn du toron dhâri bhuju'. Ghulâ nèka nèng du toron dhi Bhuju' Sohè nèka, toron sakalèyan ka sabâ, toron polè pas ka roma ghulâ sè nèng. Nèng du toron ghulâ, Ka'. Wah, ghunong èko. Èngghi jhâ' la karèng ghunong ghulâ, Ka'. Ghulâ nèka, opo, mangkana mon pangajiân ka Sumenep ghulâ lambat, maklum. Dhâri jhâlân rajâ sè maso' ka roma ghulâ nèka, sajjhâm parjhâlânan. Lân, lèbât kamma, bâ, mon lèbât Sangka nèka sajjhâm satengnga, mon lèbât dhi lao' ghulâ nèka sajjhâm. Nyono' ka bundâlem. Kèng mon nèka bâlâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ mon ta' kèng onèng dhibi'. Polana ghulâ kan mowana rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo samar ta' padâ dhibi'. Jhâ' kopa' lè' èkabin bi' ko' marèna. Mon ngako santrè saos malarat, hadirin. Mon ngako na' potona bhuju' saos malarat, ghulâ bân ajunan. Hah, wah, kadhi napa sè ngako ommaddhâ Nabi Muhammad? Jelas? Sapora, sapora, jhâ' onjhi' buru, mon karo ngako santrèna Kè Hasan, maghi ghulâ bisa ngako, Ka'. Bâ bi' Kè Hasan èakowa santrèna, nèka sè parlo buktè. Mon karo ngako na' potona bhuju', sapa sè lo' ngako? Du toron ghulâ. Du toron. Bâ' èngghi ca'na bhuju'. Iyâ, iyâ, lakar du toron. Bâ' èkowa' lakar tako', sapa jiyâ mèlo kennal? Lah. Tapè nèka, na. Mon karo ngako jhâ' rèngan sapora, ca'èpon orèng manding, jhilâ ta' atola. Èngghi, kan? Sayang, kapan ka akhèrat jhilâ nèka ta' èangghuy. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Pada hari itu semua mulut-mulut itu dikunci rapat. Sadhâjâ lèsanna manossa ègembok, hadirin. Lalu yang bercerita kepada Allah, tangan-tangan manusia. Wa tasyhadu arjuluhum, saksinya adalah kaki. Nèka ta' èangghuy budiyâ. Anapa? Dhujân ghâllu kal-ngakalè. Bâdâ dimma, Lè'? Anu, engko' noro' kalèbunna ka Sorbhâjâ, aslina nyèram bhâko. Ta' èangghuy rè, Ka'. Mangkana mangkèn sè ngako, bu mon karo ngako, jhâ' sakèng pas ngangghuy nèka pas ètarèma. Oh, jhâ' kobâtèr. Nèka sè èkatako'. Mangkana ketika bâdâ hadis, ada sahabat bertanya kepada Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, matas sa'ah? Bilâ kiamat?" Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa masta'dadta laha?" Apa persiapanna kakè mè' adâ'na kiamat? "Lastu bi kasratis shalah, wa lastu bi kasratis shiyam." Dân ghulâ bânnè orèng sè ahli apasa sonnat. Dân ghulâ bânnè orèng sè ahli abhâjâng sonnat. Terros sè èandâllaghinâ kakè apa? Hubbullah wa hubbu rasulih. Dân ghulâ ngandâllaghina lebur, lebur ka Allah, bân lebur dâ' ka ajunan utusanna Allah. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta." Kakè bhâkal èpapolong bân orèng sè èkaleburi kakè. Lebur dâ' Kanjeng Nabi, pastè maso' sowarghâ, karna èpapolong jhâ' Kanjeng Nabi maso' sowarghâ. Kèng bi' ulama pas èdhâbuwâghi, "Wa la taghtar bi qauli man yaqulu al mar'u ma'a man ahab." Tapi janganlah sampeyan tertipu dengan ungkapan seseorang akan bersama dengan orang yang dicintai kalau tidak bisa memberikan bukti. Mon karo ngako lebur, sapa sè lo' tao? Ta' osa dâ' Kanjeng Nabi, serrèng ghulâ ngabâlâ, rèng lakè' lebur ka paraban, pon mon dâ' buktèna ta' kèra ètarèma, Ka'. Makè pas ngoca', "Gunung tinggi kan kudaki, lautan kuseberangi, masjid kulewati." Ta' abhâjâng. Tè kodhu bâdâ buktè. Ghulâ bân ajunan ngako lebur ka Allah. Lebur ka Allah nèka enga' napa bhâjângnga ghulâ bân ajunan? Saya cinta sama Allah. Enga' napa ibadahna ghulâ bân ajunan? Maka dhimèn ketika bâdâ sèttong orèng abhâjâng, Allahu Akbar, abhâjâng. Iyâ, dhâng sè abhâjâng nèko ta' pas kois lèbât. Onèng kois? Bilâ temmo? Kois nèka terkenal majnun. Gara-gara lebur ka Laila, Laila nèka bi' rèng towana ta' èbâghi. Maka sampai syair-syairnya Kois itu dimuat dalam satu kitab namanya Kitab Qadil Qudot. Banyak contoh syair. Bahkan lambâ' sampai bâdâ laguna, "Oh, ternyata cinta tak selamanya berakhir dengan kisah bahagia." Laila pergi dan diasingkan oleh ayahnya, tak diizinkan karena Kois orang miskin bukan hartawan. Lambâ' nèka, sampè' bâdâ lagu nga' nèka. Marghâna Kois nè. Kois nèka sakèng dâri lebur ka Laila sampè' kaghilâ. Sèttong bâkto bâdâ orèng abhâjâng, Allahu Akbar. Kois sè entara ka Laila nèko ta' pas narabâs orèng sè abhâjâng nèka. Marè abhâjâng pas ghighir saè. Kèyaè sè abhâjâng kènè ghighir. "Eh, Kois, ghilâ kakè, yâ. Orèng abhâjâng pas ètrabâsè adâ'. Ta' bârâs kakè, jâ." Nyambit Kois, "Sè ghilâ jâ engko' apa kakè?" Yâ kakè sè abhâjâng ètrabâsè adâ', kan kakè sè ta' bârâs. Kakè jâ sè ta' bârâs. Kakè jâ abhâjâng ngadhep ka Allah, bisa ngatèla engko' sè nabâng paraban, jâ. Kakè jâ ngadhep ka Allah. Allah sè èadhebbhin, ghi' bisa ngatèla engko' sè nabâng paraban. Padahal engko' nabâng paraban ta' ngatèla jâ' bâdâ kakè abhâjâng. Oh, dipèkkèr. Pangalebur sè nga' napa sè èbuktèyaghi? Dhâddhi, mon èkèr-pèkkèr, pangalebur ulama nèka ka Allah, bân pangalebur Kois ka Laila, ghu ta' ghi' sala andhing Kois nèka. Jâ' Kois sè nabâng Laila ta' tao jâ' bâdâ rèng abhâjâng, sè abhâjâng ngadhep Allah bisa tao jâ' bâdâ rèng nabâng paraban, kan tabâlik, nah. Maso' kè. Jâ' pas maso' kè sènè. Maso' tat sènè. Ghuru ghulâ nèka Hasan Kasih bin Ki Abdul Hamid, mon sambhâdhi makkè nèka ta' endâ'. Ghuru ghulâ toman ajhâlân, ajhârânan, mèyos ajhârânan, bân santrèna aghunjing. Lewat tengnga jhâlân, pas bâdâ rèng atanya, "Kamma'a makkè?" Nyambit ghuru ghulâ, "Entara ka dâjâ'ânna, Li." Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, bânnè coma kapan lebur pas èghâbhâreng Kanjeng Nabi, hadirin. Bânnè kapan ngako obat pas èghâbhâreng Kanjeng Nabi. Sè èkaparlo bânnè pangakowan kaulâ bân ajunan, pangakowanna Kanjeng Nabi dâ' kaulâ panjhennengngan budiyân. Mon karo kaulâ bân sampèyan sè ngako, bu sapa, Ka', jhâ' ngako kabbhi budiyân. Makè sè kafir ngako. Bâ' èakowa bi' ommatta Kanjeng Nabi. Mangkana hadirin, maulid nèka, coba perhatikan. Sè pertama, ada pengorbanan. Orèng nèka mon lebur, bisa èparcajâi jhâ' lebur ongghu kalau mau berkorban. Pa'-bapa' nèka lambâ' ghi' lebur ka rajâna ghi' ta' èkabin, ro. Mènta apa bâ sè binè', haram èmellèyaghi. Ta' andi' pèssè, èotangngaghi. Aotang ta' nemmo, bhungkana jhâtè' èjhuwâl. Padâ terro ollè mellèyaghina. Èngghi, kan? Makanya maulid itu pengorbanan. Polowan juta nèka. Mon parlo atosan juta mangkèn nèka. Tapè cè' lakar sanèka lebur nèka. Tapè kèng Madhurâ nèka meskipun bânnya' biaya amolodhân, pola jân malarat, jân soghi, Ka'. Amin, Allahumma. Tèngghu bi' sampèyan neng Madhurâ. Sè lebur asodako nèka lho. Kasèdhâ'ân pèttong arè pèttong malem mengadakan acara sodako. Sodako pèttong arè pèttong malem, Ka'. 40 arèna asadhâka polè, parèngè dhâ'ârân kabbhi. 100 arèna èsadhâkaè polè. Sataonna èsadhâkaè polè. 2 taonna èsadhâkaè polè. 3 taonna èsadhâkaè polè. Molodhân bân taon abi' polowan juta. Pola jân malarat, jân soghi Madhurâ, Ka'. Jân barokah. Makanya Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffat alaihil malaikah. Wa sallat alaihil malaikah. Wa ammahu Allahu birridwani war rahmah." Kalau ada tempat, nèka, pas èmaosaghi maulid, laèn abahas sadhâka nèka, kèng èmaca'aghi maulid nèka lho. Apa? Haffatil malaikah, malaèkat nèka aghâlâjâr bâdâ è kanto nèka. Kèng ghulâ bân sampèyan ta' nèngalè. Nabi Muhammad toman terro onènga bentuk Malaèkat Jibril sè asli. Malaèkat Jibril adhâbu, "Tang bengkong, Nabi Muhammad, èsabâ' ka Ghunong Thaif jâ, Ghunong Thaif jâ korang rajâ." Mangkana malaèkat ta' mapaddhâng mangkèn. Mon sampè' mapaddhâng, makè ghulâ buru. Bengkongnga sèttong èsabâ' ka Ghunong Thaif, Ghunong Thaif nèka kènè' ghâllu. Ghulâ mèkkèr, mon pas malaèkat terro nompa'a beca' dâ' remma, dâ'. Nèka soro molè kadâ' kan, kan. Malaèkat è kanto nèka ta' onèng ghulâ bân ajunan. Terus, malaèkat mendoakan sampèyan. Amin. Bo, mon malaèkat sè adu'a, adâ' ta' mandina, Ka'. Mangkana rèng Madhurâ nèka amolodhân bân taon, tèngghu hadirin, Roma sajân rajâ. Dan ghulâ dhing-bhândhingngaghi bân tempat è lowar Madhurâ, adâ' tempat nèka sè barokana bâdâ bân è Madhurâ. Amin. Pantes Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, sesuai penuturan Mas Abdul Azim Khalili Kepang Bangkalan. Dhâbuna Syaikhona Khalil lambâ' bahwa bâdâ tello' tempat nèka ta' kèra èentarè Dajjal budiyân. Tello' mim. Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah, Madura Al-Mubarakah. Empa', mending polè. Maso' empa' mim berarti. Ta' osa bahas budiyân-budiyân, sè budiyân ta' nyapa, mangkèn bhâi. Torè, perhatikan Madhurâ nèka. Bagaimana makmurnya Madura? Madura ini pulau tertinggal. Sè maso' lempo ghu ta' bâri' Madhurâ, Ka'. Èngghi, kan? Taon 95 dân ghulâ, èngghi, ghulâ lakar la ngadâlem. Maso' lempo ka compo' nèka taon 2004. Èngghi. Nèka ngangghuy ettol ka dâlem. Tèyang ta' maso'. TV, potè celleng ghi' na. Mon terro abârna èberri'in kaca. Kaca biru. Pan kacana èpasang ghighina biru kèya. Oke. Waktu itu masih belum ada PLN. Sanapa nèka? Taon 2000 nèka lagi nga' nèka compo' ghulâ. 2004 baru ada masuk lampu. TV ngangghuy aki. Pan sponsor èpatè'è èman akina. Èngghi. Nèka TV-na lambâ'. Ya Allah, sè terro jhârna'a. Antena sè èpotor tèngghu satengnga jhâm. Terros, terros, terros. Terros jhâjhâ'aghi karapak potong. Oh, pèko ya potong ta' obâ dâ' emma. TV-na beccè' antena ghemmet. Lambâ' nèka, lambâ'. Nèka sampèyan nyapo' kabbhi, berarti Madhurâ nèka kan anyar. Daerah Tapal Kuda, daerah Sorbhâjâ, daerah Jhâbâ. Sè ca'na rèng kanto Jhâbâ. Kalimantan, Jhâbâ kèya ca'na rèng kanto. Jhâbâ kabbhi. Bâkal èngghi. Kan Madhurâ nèka palèng mabâ. Cè' dengan ka Pontianak ongghâ, bilâ ongghâ ka Jhâbâ èko. Ka Sorbhâjâ bilâ ongghâ ka Jhâbâ. Berarti kan palèng mabâ kanto nèka. Padahal tènggiyân bân Sorbhâjâ Madhurâ nè. Karna kanto ghunong kabbhi. Tapè pagghun toron mon ka Madhurâ. Apa-napa, polana ongghâ ka kapal kessel lambâ' ongghâ. Mangkèn lèbât Madusura. Ya kan di Madhurâ Madusura, Bu'. Lah, Suramadu di Sorbhâjâ, Surabaya, Madura. Masa di Madura padâ Suramadu kèya? Iyâ, Madusura, bâji, Madusura siapa? Wah, makè di lauk Suramadu, di raja Suramadu, budhu nyamana. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah? Apa, nah? Atau kok baterena matè kayak gini? Kalau sambi èjâgâ nèka, mon sampè' kodhu ngolè matè nèka cekka' di ghulâ ènggi. Ènggi, mon kodhu matè sè terro odi'na ghi' ghâ-raghâ sanèka. Macem-macem, Bu. Dhâddhi kala sambi èghut-èghut, ngako, Pak. Mè' tao jhâ' panèka ghâ-raghâ odi' kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâkal ènggi lambâ', Ka'. Nèka, mangkana ghulâ nèka omor 34, kèng nyapo' ghulâ. Masa lagi berjayanya tip bân radio nèka. Lambâ' orèng soghi nèka bânnè saroma tingkat, mon andi' radio pas èkasandheng nèka palèng soghina orèng. Ènggi. Sè èpettè' tip. Bo, mon la andi' tip nèka jhâ' tatangghâ entar kabbhi lambâ' èkèdingngaghi. Ènggi. Laguna Ida Laila bur-leburna. Yang paling senang di kalau dicium pacar, sè dâ' iyâ, ro. Lebur kapan baterena ta' kowat, pas monyè gendruwo tiba. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pas ta' kowat baterena. Bila hujan turun tergugah. Bâdâ ènggi, Ka'. Ghi' adâ' ponapa, ghi' adâ' sanyo, ghi' adâ' sibel. Adâ' pa-apa. Mandi ka lèkè, mandi ka songay. Kèng bhâghus rèng lambâ' nèka. Sè kènè', sè towa, palalakè' polong padâ lakè', binè' apolong padâ binè'. Ghi' ta' bânnè pas nga' mangkèn nèka apolong lakè' binè'. Lambâ' nèka lakè'-lakè' binè'-binè'. Makè sè ngodâ, amaèn binè' polong padâ binè', maèn jhâk-rojhâghân. Pappana gheddhâng sèk, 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 ghâbây thong-lonthongan. Wal-juwâlân, lakè' polong padâ lakè' è dhâjâna masjid. Apa sè èngamaèn? Abu ètompo'. Sè kot nong-ghunongan rowa pas èpacelkong dâ' iyâ. Pas èkemmè'è co'-konco'on. Èkemmè'è. Ca' ghellâ'. Pas èkala' sè bâdâ mè' kemmè'na ghâbây jân-jhâjhânan. Kèng apolong lakè'-lakè', binè'-binè'. Sè towa padâ. Binè' pala mandi padâ binè' ka lèkè, padâ binè'. Èng lakè' ta' ma'-semma' lambâ'. Lakè' apolong padâ lakè' mandi ka somor. Lebur wa-towana jhâ' mon mandi ka somor padâ lakè' rowa. Molaè ghi' di attas la èbukka' sarong. Pas ètekkem. È Bhângkalan nèka, mon è kanto Jungsara'an, Ka'. Kapan nèmbâ'â lo' bisa jhâ' tanangnga karèttong. Rèng mandi tèmor ter-pènter, pelkot. Sapa sè acerrèng, jâ? Jhâ' ro'-noro' rajâ ta' tao ka kiyu. Coba perhatikan hadirin, Madhurâ sè carètana nèka, nèka bâri', Ka', 20 tahun yang lalu. Ènggi, kan? 20 tahun yang lalu, tapè mangkèn kadhi napa perkembangan Madhurâ? Ya Allah, roma hadirin mangkèn jurajâ ampon. Rumah standar Madura itu 12 kali 6. Standaran nèka, bhândhingngaghi bân orèng sè bâdâ è lowar Madhurâ. Tèngghu è Sorbhâjâ. Romana rèng Sorbhâjâ nèka 3 kali 6. 4 kali 6. Nèka romana rèng Jhâbâ, padahal rèng Jhâbâ nèka alako berangkat sebelum sobbhu, molè marèna Isya. Rèng Madhurâ, nang-tennang. Berangkat kol 7, bâdâ sè alako kono rèng mangkat kol 8. Bâdâ. Bâdâ kèng bânnè kanto. Nèka sè bânnya' kobârâ', ghi. Kobârâ' tang-bâtang. Kobârâ', mon kanto adâ'. Adâ' otabâ ka tèmor sakalè, ka tèmor barisan. Dhâddhi pas nga'-tengnga'anna dinna' rèla kana. Madhurâ bhunten kalakowan nang-tennang, hadirin. Kalakowan nang-tennang Madhurâ nèka. Tapè bi' Allah èpabarokah roma jâ-rajâ, tiap roma andi' tanèyan bâng-sèbâng. È Jhâbâ, dimma bâdâ rèng andi' tanèyan, Ka'? Jhâ' roma langsung jhâlân. Adâ'. È Madhurâ, andi' langghâr tong-ngèdhâng. Dimma bâdâ Madhurâ ta' andi' langghâr? Sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Yâ tao apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga bhâko. Sè pentèng la andi' langghâr. Tapè kan barokah Madhurâ nèka. Mè' barokah. Madhurâ ka'dinto sè partama, lebur asadâka, hadirin. Jhâ' molodhân sabulân molod nèka jhâ' sadâka, ya Allah. Dân ghulâ nèka è TikTok, ta' mampu ghulâ jhâlângaghi ka molodhâ rèng Madhurâ nèka. Ghulâ mangghi è TikTok, jhâ' berkat bâdâ sè èberri' kasor tong-ngèdhângan. Nyamè. Sataon bâri' ghulâ mangghi berkat nèka bâdâ sè èberri'in jam potè tong-ngèdhângan. ajâm odi', ro, ghulâ mèkkèr, mon atellor ya ontong, sè ngapa tamanco' ca'na ghulâ ajâm, ya. Èberri' ajâm tong-ngèdhungan, bâdâ berkat nèka panè pèkol dâgâl abuwâ ghentang. Abu, rèng Madhurâ. Jân malarat, jân soghi, Ka'. Rèng Madhurâ nèka jân soghi. Ma' sanèka, bâca Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Dhunnya nè mon èsadheka'aghi, ta' kèra jân korang. Sacara tèngal, jân tadâ'. Kèng sacara hakèkot, jân atamba. Karna mon nèng Pangèran ta' nèng bitong bân matematika. Mon ngangghuy matematika, kalau pakai ilmu ekonomi, pemasukan sebesar-besarnya, pengeluaran sekecil-kecilnya. Kèng mon nèng Pangèran, bhunten, Ka'. Secara akal ta' maso' akal, sadhâka sampèyan bân taon molodhân jâ-rajâ. Tiap bâdâ acara sampèyan abâdâ'aghi acara salameddhân biaya jâ-rajâ. Ta' jân malarat, roma jân rajâ. Tana jân bânnya' sampèyan. Ma' jân soghi. Nèka nèng Pangèran, Ka'. Mon nèng Pangèran nèka bânnè tong tamba tong duwâ', bisa tong tamba tong sanga'. Pak Misnaji tambai Bu Sadi'a, andi' ana' pètto'. Bârâmpa? Iyâ sanga'. Iyâ bâdâ sè ètambai sajân ghemmet. Ajâm pètto' ètambai rèng-ghârângan lèma'. Dhâddhi bânnè pas sadhâjâ pan ètambai nèka sajân bânnya', bâdâ sajân korang, hadirin. Dhâddhi mon nèng Pangèran ta' nèng okor bân nèka. Kaulâ bân ajunan sajân bânnya' sadhâka, sacara akal jân tadâ', bhunten jân atamba. Apa-napa? Karna bi' Allah carana aberri' rejhekkè nèka tor kadhâng ta' sesuai kalabân akal kaulâ bân ajunan. Allah aberri' rejhekkè nèka ta' sesuai kalabân pamèkkèran kaulâ ajunan. Jhâ' sakèng ngangghuy akal, Ka'. Palalakona sara'an kan pèssèna bânnya'an, kan? Tapè enten kanyataanna, bâdâ orèng lakona berrâ', pèssèna dhiddhi'. Bâdâ orèng pèssèna dhâmmang, lakona dhâmmang, pèssèna bânnya', bâdâ. Lakona berrâ', pèssèna dhiddhi', bâdâ. Lakona dhâmmang, pèssèna bânnya', bâdâ. Ma' ta' padâ. Sanèka mon nèng Pangèran, Allah sè ngatur. Mangkana kaulâ bân sampèyan, kor la atoro' sarè'at, jhâ' tèr-kobâtèr. Anè, Aqua nè, ghân 3.000, Ka', nèka. 3.000. Nèka sè 3.000 mon ètegghu' dhâghâng, kèng mon ètegghu' kèyaè, 100. Bhidhâ, kan? Padâ aèngnga. Dhâghâng apellowan sè ngolak nèka. Kèyaè, èyaterrè bi' santrè ka dâlem. Dhâghâng sè ajhuwâl, 3.000. Kèyaè, 100.000. "Assalamualaikum, dhi kamma?" "Mandhing tèmor, Kèyaè." "Parlo napa?" "Ana' ghulâ maèn bal bâri', molè, Kèyaè, pas ngaranyam, Kèyaè, pas akantha ghulubuk naghi tegghu'. Tako' kèng bi' sètan, ta' langkong nyo'on barokana, Kèyaè. Ngallaghi Aqua bi' Kèyaè, pas èca'-maca'aghi." Iyâ kan rahasia sè èbâca rè, Ka'. Lha mon sè èbâca èpakajâ kan sampèyan maca dhibi' lo' mènta ka kèyaè. Iyâ la toro' rahasia, aku mènta lagi dingngaghi, boy. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Èbâca, èbâca, marè èbâca pas èsarèpo bi' kèyaè. Maca'aghi bismillah, maca'aghi sholawat 1000. Jhâ' anyabâ. Matè, matè. Sakalangkong, Kèyaè, sakalangkong, Kèyaè. Dhâgghâl ghulâ palèmana èbâghi aèngnga ka ana' ghulâ. Yâ torè. Amit, Kèyaè. 100. Èsarèpo sakalèyan, sa. Ajâ mon kasorang sè entar, mon sè nyabis kaduwâ. Hah? Apa ghun 100 nyabis 50-an nèdhâng? Dâri iyâ sè rogi mon dâ' iyâ, nè. Kopi abi' du gellas, ollèna paghun 100. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lèman. Bu-sebbu athok-thoghân labâng polè. Thok, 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 thok. Sèra? Ghulâ, Kèyaè. Dhi kamma? Dhi mandhing. Bâh, masih sè bâri' sampèyan. Èngghi, Kè. Bâh, ma' abâli polè, ta' bârâs, Kè. Alhamdulillah, jhudhu, Kèyaè. Bârâs. Mè' abâli polè mon bârâs. Ta' langkong, kancèngngaghi, Kèyaè. Tako' panyakèddhâ maso' polè, Kèyaè. Angallaghi polè bi' Kèyaè. Èbâca polè sè bâri'. Marè èbâca èsarèpo bi' kèyaè, pas èbâghi nèka. Mon la bârâs, ènomaghi bân marè abhâjâng dâri dhuhur sampè' isya kèdhi' nèka. Lèma kalè ghi bân marè abhâjâng. Oh, èngghi, Kèyaè, èngghi, Kèyaè, tor sakalangkong, Kèyaè. Ghi, amit, Kèyaè. 100 pon. Ijâ marè èsarèpo nè jâ' laèn. Dâpa'agân bârâng tanèyan pas abâli polè. Ta' langkong, Kèyaè. Èpacokopa bârâmpa arè nèka? Oh, nèka saarè mangkèn patadâ' kèdhi' sampè' isya. Oh, èngghi, Kèyaè. Untuk lagghu', Kèyaè. Abâli polè kantos. Torè bitong, mon sabulân bârâmpa, Ka'? 3 juta. Ajâ karo nyarèpo, jâ, Ka'. Sanèka dhing Pangèran nèka, hadirin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, Ketika asodako, secara kasat tèngal sajân tadâ', tapè Allah carana aparèng rezeki nèka min haitsu la yahtasib, dâri jhâlân sè ta' èsangka kaulâ bân ajunan ta' onèng. Karna rezeki nèka ta' èokor dâri lakona kaulâ ajunan, tapè tergantung kasokanna Allah sè aparèng. Tor kadhâng bâdâ lakona berrâ', pèssèna sakonè'. Bâdâ lakona dhâmmang, pèssèna bânnya'. Bahkan lakona padâ, hasèlla ta' padâ, Ka'. Bâdâ ajhuwâl bakso è bârisan, è matèmor jhuwâl bakso bisa mellè sapèda, è mabârâ' jhuwâl bakso sapèdana nang ghin jhuwâl. Ghemmet bân dal-modal, la. Mè' ta' padâ kaulâ bân ajunan nèka. Rezeki nèka sè aparèng ajunanèpon Ghustè. Makana sampè' èdhâbuwâghi bi' ulama, "Tsalatsu duyufin ya'tuna bila mau'idin." Bâdâ tello' tamoy nèka, tello' tamoy nèka dâtengnga nèka ta' èghi-pangghi bi' kaulâ ajunan. Salah satunya rezeki. Ta' èpangghi rezeki nèka. Makana orèng Madhurâ, hadirin, bi' Allah rezekina èpaghâmpang. Kadhi mangkèn, alhamdulillah, man ka'dimman pas bhâko larang. Bhender? Bhâko larang, alhamdulillah. Yâ, kèng bherrâs pas noro' larang mangkèn. Pas 350, toro' tinggal ta' napa. Makè bherrâs larang, masa' pas ambuwângngakan rèng Manding Tèmor? Ta' napa-napa polè 350, makè la ghân 53, pagghun ta' kèra ambuwângngakan. Dhâddhi kaulâ bân ajunan anyo'on ka Allah, mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan, hadirin, kalabân sadhâjâ sè èkorbhânnaghi mangkèn dhâddhiyâ bhuktè jhâ' kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' osa bahas akhèrat, è dhunnya saos orèng sè amaulid ka'dinto ampon bi' Kanjeng Nabi, kalabân barokana Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' padâ bân orèng lowar Madhurâ. Rèng Madhurâ èpabarokah, rèng Madhurâ ghus-bhâghus, rèng Madhurâ èpama'mor, hadirin. Lakona nang-tennang, kèng ghi' soghi kabbhi, na samporna kabbhi, mandhâr saka'dinto bâdâna. Pagghun ta' èobâ, kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, mangkana kodhu berkorban, hadirin. Kodhu aparèng, kodhu aparèng, kodhu aparèng. Bhunten ta' kèra jhân tadâ', Ka'. Masalah kèng kamampuan dhiddhi' bânnya' tergantung kaulâ bân ajunan bâng-sèbâng. Karna kamampuan ta' dhâ-padâ. Sè bisa amolod torè jhâ' ngajhâk amolod. Masalah molodhân rajâ otabâ kènè' tergantung kaulâ bân ajunan kamampuan. Jhâ' rèngan laèn orèng laèn kamampuan. Mon mampu ngonjhâng 10, jhâ' ngonjhâng 100, tako' rajâ otangnga èngghi. Ghi mampu kalèma' amolodhân kalèma', ta' ponapa, Ka', kalèma' amolodhân nèka. Ta' napa, lo' kodhu bânnya' amolodhân nèka. Sè pentèng kaulâ bân ajunan bâdâ bhuktè, bânnè coma ngako cinta bân lebur, tapè abhuktèyaghi kalabân berkorban dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mampu kalèma', iyâ kalèma' amolodhân ta' apa-apa, la ngonjhâng majhâdhi', ponakan, èpar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè jhuwâ dâi dhâddhi. Lo' napa, lo' kodhu rajâ ghi' amolod. Iyâ mampu èparajâ, parajâ. Sampèyan polè, Bu', kaulâ serrèng messen, mon sè lakè' dâteng ka onjhângan, jhâ' pakabiyasaan dhuli èkala' berkat ta' èbitong bârnana jhâjhânna. Bârnana, Dek. Bârâmpa bârnana? Bâllu'. Mon èbârâ'na ro tello'. Sala jhâjhân 500-an, ko'. Tèghâl kamampuan ta' dhâ-padâ, sè pentèng kaulâ bân ajunan abhuktèyaghi. Mandhâr kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè tekka hajhât è dhunnya, è akhèrat tekka hajhât èghibâ kalabân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Amin. Allahumma. Jelas, jelas, ghi. Pon, dhâddhi orèng cinta nèka sè partama abhuktèyaghi kalabân ponapa? Berkorban. Jangan mengaku cinta kalau tidak mau berkorban. Sè partama. Sè nomor dua, fa aktsaru dzikrah. Pastè bânnya' nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng nèka, Ka', sè èsebbhuttaghi dhâri lèsanna, tergantung bur-leburna. Orèng nèka mon lebur bhâko, bân toju' bân orèng bhâko sè èkakandhâ. Orèng nèka mon lebur mobil, bân neng-neng bân orèng mobil sè èkarassa. Bân ngatèla' mobil èkakandhâ. Orèng nèka mon terro binèya, bân neng-neng akandhâ paraban, dho. Mangkana ghulâ lo' toman akandhâ'ân paraban, palèng janda. Ya kan laèn janda bân paraban. Dhâddhi manossa ka'dinto tergantung bur-lebur, hadirin. Orèng sè ngako cinta dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pastè bânnya' nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng. Jhâ' ngako cinta mon ta' nyebbhut. Mangkana, cerita datang dari negeri Seribu Wali. Dari mana? Dari Yaman. Kenapa kok di Yaman itu banyak wali-wali Allah, wali-wali mastur? Bânnya' orèng wali kèng ta' peddhâng è ka'dissa'. Napa-napa polè mufti, napa-napa polè ulama, tor kadhâng juwâl kocca wali kèng ta' èghi-pangghi bi' orèng è Yaman nèka. Ca'èpon ulama, rahasiana, è Yaman ka'dinto, hadirin, è Yaman ka'dinto sè biyasa èkalowarraghi nèka dhâbuwân-dhâbuwân sè berkaitan kalabân dzikir. Rè-saarèna nèka lho, lakè' ta' apolong bân binè' lakè', lakè' adâ' rèng binè' war-ngalowar, binè', binè', sè akandhâ rè-saarè nèka parkara sè berkaitan kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng nèka mon atèna èssè Allah, Ka', sè kalowar Allah. Ghi' nga' sampèyan, mon tapakpak, Allah, kan sanèka ghi. Subhanallah, arapa? Mè' kalowar Allah, atèna èssè Allah. Mon ta' biyasa adzikkèr, ta' kèra kalowar Allah, Ka'. Coba ghedhâng, cethes, patè' karembung sapa jâ' èko? Kalowar patè' panè ghedhâng. Kèng mon orèng ahli adzikkèr, pastè dzikkèr sè kalowar, hadirin. Dan bahkan è Yaman nèka bânnè coma bânnya' wali. Na'-kana' omor 15 taon, rata-rata ampon amèmpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' bisa è Yaman. È Yaman nèka na'-kana' kènè' ka'dinto mon èemban, hadirin, pastè sè èbâca sholawat. Persis bânnè kanto nèka. Olè ola. Nyosowè nèka lho, nyosowè ana' sè èbâca sholawat. Terros ana' asarèna sè èbâca sholawat. Laisa azka minka as-salah qattu ya jaddal Husaini. Fa alaikallahu shalla daiman tulad duhuri. Ya waliyal hasanati. Tèdungnga sè èbâca ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Nabi Muhammad cekka' ka pèkkèranna na'-kana' Yaman, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Yaman nèka omor 15 taon rata-rata, pastè ca'èpon amèmpè atemmo bân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manding tèmor, Batu Potè. Yâ laèn, jhâ' mon ta' lem ngèdhâ kon patakonè dinna'. Tèdung, na', tèdung, baung, baung. Mon karo èkabâlâ baung ta' ngèdhâ, embang paha buko' ghellem sarong. Baung. Ana'na tako' mar ketthok dâi. Ngèdhâ, ana' ngèdhâ. Embu' sè èbaung bi' eppang. Andi' alè' polè. Jhâ' andi' ana' lèma' ollèna baung kabbhi. Ya, alhamdulillah, ana'na omor 15 taon ètompa' ap-sa'ap kabbhi, la. Ya, la karo lèla baung. Sholawat. Mangkana napa sè èkaleburi pastè kalowar ghulâ bân ajunan. Orèng sè lebur adzikkèr, pastè ghâmpang adzikkèr, hadirin. Orèng sè lebur anyanyi, iyâ bhâkal anyanyi. Èngghi. Nga' Kholil Yasin, kan bur-leburna anyanyi. Jhâ' mon apidato dântè' nyanyina, kemma ta' lem anyanyi. Èngghi, kan? Dântè' laguna bu ghellâ', kan? Kasihan deh lu. Emang gua pikirin. Ijâ' la karbânnè ana' kèyaè, Ka'. Ghulâ karbânnè ana' kèyaè, ana' rèng tanè ghulâ. Mè' èonjhâng pidato, ta' kèng polana calèpèr. Èngghi, kan? Sapa ngoca' èngghi, jâ, Bu? La haula wala quwwata illa billah. Arajâ' pè-apè ajâwâb ta' onèng, ghu ta' bâk salpa' ghellâ'. Teppa' ka rèng napa kanto, Kèyaè? Ghulâ sè onjhâng marghâna calèpèr, kan èngghi, kok. Allah. Ta' ajâgâ parasaan sakalè, Kèyaè. Bâjâ lakar ghulâ bânnè kèyaè, Ka'. Rèng tanè ghulâ nèka. Rèng tanè. Nèka ollè barokana nyama, polana nyama nèka ngala' nyamana kèyaè. Kholil Yasin, Kholil Yasin nèka nyamana kèyaè rajâ è Bhângkalan lambâ'. Syaikhona Kholil bin Abdul Latif Al-Bangkalani andi' manto asmana Kèyaè Yasin. Kè Yasin nèka andi' pottra asmana Kè Kholil. Kè Kholil bin Kè Yasin, kèpang Bhângkalan. Dhâddhi Kè Kholil Yasin nèka kèpang Bhângkalan sè terkenal lambâ'. Ghulâ ghi' kènèng lambâ' nyamana bânnè Kholil Yasin. Lambâ' ghulâ lahir partama ènyamaè Zaini. Pas bi' burca. Lambâ' mon sè tè ghântheng jâ, Bu', pakè. Yâ enjâ' tako' janda burung sè endâ' ka engko' dhâggi'. Lambâ' pas kè'-sakè'en ghulâ. Akhirnya dâri Zaini ghulâ pas èobâ Kholis. Alhamdulillah, jân sara. Akhirnya pas èghibâ ka sèttong kèyaè, pas dhâbuna kèyaè, "Jhâ' obâ kèya, bi' engko' rè ènyama'ana Kholil Yasin." Mè' nyamaè Kholil Yasin, tafa'ulan wa tabarrukan dâ' ka Kè Kholil Yasin, kèpang sè terkenal bâkto nèka. Dhâddhi ghulâ nèka pas èngala'aghi asmana Kè Kholil Yasin. Ollè barokana nyama aslina. Akhirnya ghulâ pas èpamondhuk, rèng seppoten ghulâ nèka atellak. Bapa' ghulâ ongghâ ka Pontianak, embu' ghulâ alakè polè noro' lakèna ka Balikpapan. Dhâddhi ghulâ pondhuk ta' lè-molè. Pernah, bânnè molèya ka sapa jhâ' dâ' orèng? Enang è pondhuk ghulâ. Bapa' ongghâ ka Pontianak, embu' alakè polè noro' lakèna. Mangkana ghulâ nèka cè' mon rèng Bhângkalan, kè' tabu', kè' cèthak, tambhâna mènnya' potè, noro' bapa' è dina mangkat, noro' embu' alakè polè. Orèng terkadang bânnya' atanya, "Lha sampèyan nèka pottrana Kè Yasin, ghi?" Bânnè. Malah bânnya' sè manggil ghulâ ceramah nèka bânnya' takalèro. Ceramah agama yang pertama akan akan disampaikan oleh Kiai Khalil bin Kiai Yasin nèko. Bânnè Khalil Yasin nèka nyamana ghulâ kadhibi' nèka. Bapa' ghulâ bânnè Kiai Yasin, bânnè Kiai TNI, tani asli Indonesia. Dhi' majhâdhi' ghulâ rata-rata di RS. Doktorandus, dorong sate. Anang rèng tani ghulâ nèka. Majhâdhi' ghulâ nèka di RS, bapa' ghulâ TNI. Bânnè kiai, bapa' ghulâ rèng tani. Sapa nyamana? Marikan. Dimma bâdâ Marikan? Jhâ' ghellâ' tako' dhâddhi mattowana lè' kakè nèka. Aghellâ', aghellâ' kakè. Ta' man-toman kabin sakalè kok. Marikan bapa' ghulâ. Dimma bâdâ kiai nyama Marikan? Apa iyâ kan, dok, berarti tapè bi' ghulâ èberri' Muhammad, hadirin. Dhâddhi Muhammad Marikan bâgaya, gitu. Bâh, Kanjeng Nabi sè adhâbu, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum." Sampèyan è budiyân èpanggil kalabân nyamana sampèyan, sè ghântheng èpanggil kaadâ', jhughân asmana rèng seppona. Makana èpakon pasaè. Dhâddhi, nyama sè ta' patè Arab nèka èpanggil dhi budi. Makana bapa' ghulâ, bapa' ghulâ nèka tinggal omor, pon, matè. Dhâddhi ghulâ jâtèm mangkèn, Bu. Pola bâdâ ngosara cèthak marèn. Mèlè cèthak bun dimana bhâi. Bâh, maksodda apa dhi adâ'na, apa dhi budina, Dek? Wo, ta'. Soro molè kaadâ' bhâi, Ka', nèka, ta'. Apa cèthak sè dierèng, Dek? Iyâ, lo. Dhâddhi, polana asma sè saè èpanggil kaadâ', hadirin, maka rèng seppo dân ghulâ sè sèdhâ nèka bi' dân ghulâ ètambâi Muhammad, dhâddhi Muhammad Marikan. Sanèka lho. Dhâddhi asmana makè asmana sampèyan mon ta' saè, obâ. Jhâ' adhânte' hajji, tor kadhâng orèng pan hajji, kakè hajji sapa lè ajjhina? Enjâ' ta' osa hajji, makè la mangkèn mon nyamana jhubâ' obâ. Sapa nyamana? Pennai. Jhâ' ghi' dhânte' hajji mangkèn obâ mon nyama Pennai. Iyâ bâdâ remma, ta' jhâ' rèngan kampong rèya tokang kabbhi arè jhâ' Pennai. Omorra la 40 taon. Orèng la tao kabbhi jhâ' Pennai. Iyâ bâdâ remma. Pala kèng cè' èmanna dina Pennai ajhâ' buwâng. Kèng bherri'in Muhammad, Muhammad Pennai. Lah, mon pagghun Pennai nyamana, Ka'? Mon pas pagghun Pennai nèka apana polè è akhèrat, è dhunnya bâ mellas, Ka'. Èngghi, kan? Pas dhâddhi kèyaè, rè. Bânnya' santrèna. Yâ, jhâ' ngacaramah ka Manding Tèmor. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim, Al-Alim, Al-Allamah, Al-Fadil, Profesor Doktor Kiai Haji Pennai. Makè Profesor Doktor pon Kiai Haji Pennai. Kadhâ' ghulâ nèka Kholil Yasin, bapa' ghulâ Marikan. Kèng bi' ghulâ ètambâi Muhammad Marikan. Dhâddhi gaya Muhammad mangkèn bâdâ Muhammad tèngghi. Lambâ' ètanya'aghi, "Sèra nyamana rèng seppona sampèyan?" "Marikan, jhâ' ghulâ Muhammad Marikan." Aghellâ' bi' ghulâ koca', "Jhâ' ghellâ'. Bapa' ghulâ nèka lakar aslina rèng India, ko bi' ghulâ." India, èngghi empa' satarètanan, Shahrukh Khan, Salman Khan, Amir Khan, pas Marikan jâ' dâ' ngodâ'ân dhâddhi. Mangkana mon pas ghulâ ceramah pas ngèdingngaghi lagu India, jhâ' ghetton, pernah kena Shahrukh Khan. Ya hawa haka ha meri zulfu mi jo koi meri tasvir hai. Koi mere dil kya kaho, kya kahe wo mi to nahi, sawal si ik ladki. Artèna nèka sampèyan tao nè. Nyangghu onèng ngaramaghi ghulâ bi' sampèyan. Cè' mangkèn ghulâ padâ tao nè. Wis, mayu molè. Sajjhâm la. Ma' gridun. Apa, Lè'? Hah? Mayu, Lè'. Pon. Dhâddhi, mè' parlo amolotan, bânnè coma urusan ngako cinta, tapè èako cinta. Bânnè ngako ommat, tapè èako ommat. Mangkana mon terro èakowa, buktèyaghi. Sè partama, sè nomer duwâ', èlang. Alhamdulillah, sè apidato ghi' ta' toron la èkaloppaè kabbhi. Bagus, Bu, kèya. Dhâddhi règhi' molèya jhâ' sampèyan andi' lè-ollè. Apa koca'na, Lè'? Lebur, Ka', ko. Jhâ' apaan sè èghâbâlâ, ta' èghâbâ? Ta' tao, tongnga nyambit tello'. Apaan? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi, lha. Pertama, mon lebur, mon cinta pasti berkorban. Sè nomer dua, mon lebur, mon cinta pasti bânnya' nyebbhut. Ghi. Sè nomer tello', mon lebur, mon cinta pasti ittiba. Noro' dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèra sè lebur, jhâ' ngako lebur mon ta' noro', hadirin. Rèng lakè' lebur ka binèna èdina'aghi romana noro' binèna ka bengkona. Bhender? Rèng binè' ghârâ-ghârâ lebur ka sè lakè', bu èdina'aghi rèng towana noro' lakèna. Bhender? Bi-lebbi pas la dhi'-andhi' ana', rowa bu cekka', maghi atokar ta' molè mon la andi' ana', karo ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak." Napa'an sonnat-sonnat sè èlampa'è ajunan Ghustè Kanjeng Nabi? Bânnya'. Mon èkalako kabbhi bânnya', hadirin. Tapè mon ta' bisa èkalako kabbhi, jhâ' tinggal kabbhi. Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Mon ta' bisa èkalako kabbhi, ya jhâ' dina'aghi kabbhi. Jelas? Kanjeng Nabi adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi'. Sebagian ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah adhâbu, tello ghârighi' nèka ghulâ bân ajunan bisa ngèrèng secara hakikat, bisa ngèrèng secara makna. Tello ghârighi' Kanjeng Nabi adhâ'âr nèka nunju'aghi Kanjeng Nabi adhâ'âr nèka ta' bânnya'. Dhâddhi ajunan langsung adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi', saè. Otabâ ngangghuy lèma ghârighi' kèng adhâ'âr sakonè', nèka padâ noro' nyamana. Makè ngangghuy tello ghârighi' mon satalam èkaduwâi ghemmet. Nèka sè èkoca' ittiba. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sè èkoca' noro' nèka bânnè pas kodhu persis. Nèka ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kanjeng Nabi ngangghuy jubah. Asarongan bid'ah. Kanjeng Nabi ta' asarongan. Mungkin ghâllu. Maksodda jubana Kanjeng Nabi nèka napa? Satrul aurah, nutupi aurat. Ya, mon maksodda Kanjeng Nabi ngangghuy jubah nè nutupi aurat, ajunan asarongan ghi noro' Kanjeng Nabi karena nutupin. Mon pas èsoro padâ ajubâ'ân jhâ' laèn, Ka'. Kanjeng Nabi nèka ajubâ'ân padang pasir, kan to ajubâ'ân pas ngarè'. Ya, adâ' bâddhâ kabbhi jubâna ghi. Ghi, Kanjeng Nabi nèka mon asolat lambâ' ngangghuy siwak, ghi. Kaju arok nèka sè palèng utama. Tapè ca'èpon ulama fikih ta' kodhu kaju arok. Kaju arok nèka coma palèng utamana siwak. Umpama ta' andi' kaju arok, ngangghuy bhungkana accem padâ sampèyan ghi. Ta' ngangghuy kaju, ngangghuy surban pana solatta, nèka padâ ittiba. Ta' surbanan, ngangghuy lengngenna kalambhi. Ghi nèka ittiba, nè'-binè' ngangghuy rukuna. Dhâddhi mon rukuna potè ollè 2 arè, abati' rèya, rèya. Ghulâ serrèng mangghi ro' masjid, asiwak nè ngangghuy sarongnga sanèka. Pana solatta sarongnga sanèka. Kadhi napa? Padâ. Sè pentèng nèyattaghi siwak nèka padâ, karna bhârâng kasap nèka. Kèng coma mon tempona manjheng pas sarongnga èpakattas tako' siwak sè è bâbâ nganyol èngghi. Dhâddhi, jhâ' ro'-noro' ta' tao kakè lè'. Dhâddhi, mon bâdâ sala sèttong sè tello', insyaallah ka'dinto kaulâ bân ajunan èangghep bân èocap ngèrèng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Èangghep cinta bânnè coma adhâbu, tapè abhuktèyaghi dâ' ka cintana. Mon la abhuktèyaghi dâ' ka cintana, jhâ' kobâtèr kaulâ bân ajunan ka'dinto bhâkal èghibâ bi' Kanjeng Nabi kalabân syafaat, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Insyaallah, mon la ngèrèng, mon la èghibâ bi' Kanjeng Nabi kalabân syafaat, adâ' ta' salamet, Ka'. Adâ' ta' salamet, Ka'. Pastè salamet. Amin. Dan ghulâ èman ka'dimman salalu acarèta mangkèn salama bulân Molod nèka. Acarèta ghulâ. Bahwa mon èghibâ nèka, hadirin, ghulâ bân ajunan ta' kèra ètèngalè sè èghibâ, pagghun ètèngalè sè ngibâ. Mon bâdâ sè ngibâ, sè ètèngalè sè ngibâ, mon sè èghibâ ta' penting. Jelas? Sampèyan ngibâ narkoba ka Sorbhâjâ, kèng mon èkawal bi' Kapolres Sumenep, bi' polisi Sampang ta' kèra ètangkep sampèyan. Padahal sampèyan ngibâ narkoba. Kèng mon sè ngawal Kapolres Sumenep, lolos sampèyan. Kèng mon sè ngawal Kapolres Sumenep, polisi Bhângkalan, ta' kèra ngokom sampèyan. Anapa? Sè ngawal nèka ghellâ' orèng paraddu. Jelas? Sanèka budiyân, makè rajâ dhusa, makè bânnya' ma'siyat, mon sè ngibâ Kanjeng Nabi, abu, ca'ala pola, lolos, Ka', pagghun lolos. Amin, Allahumma. Pagghun lolos. Dhâddhi mon sè ngibâ Kanjeng Nabi nèka pagghun lolos. Ghulâ serrèng acarèta, Ka', ghulâ serrèng acarèta. Ghulâ toman pangajiân dâ' ka Pellenga'an, Ka', Pellenga'an Mekkasân. Pangajiânna pagi kol 10, ghu ta' macet pasaran, mobil ghulâ ta' bisa lèbât. Ghulâ nelpon panitia, "Ta' langkong konè'è bân sepèda nèka, mobil macet." "Bhunten, Kèyaè, ta' saè mon konè'è bân sepèda, èkonè'è bân mobil marèna." Macet panitia, èkawala, Kèyaè. Mon èkawal adâ' macetan, pagghun lèbât. Alhamdulillah, èkonè'è bân mobil bisa lèbât, Ka'. Èkonè'è bân ambulan ghulâ, Ka'. Iyâ lèbât, sè ambulan sè èpangonè'. Èngènjhemmaghi ka puskesmas. Napa' ka pasar, èpanyembang kabbhi, awas, awas, awas. Ghulâ sabâ' è dâlem ambulan ajâ. Mè' ta' nyèmbhâng jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè bâdâ è dâlem almarhum rèya. Ambu la. Abu, ghulâ, ya Allah, kèrèng la sossa tako' binè bâdâ sè aghântè ghulâ. Ta' pola bâdâ dinna' ghântè. Dhâddhi, mon èghibâ Kanjeng Nabi, makè la karo orèng mandhing, makè la karo orèng topotè lolos, mon Kanjeng Nabi sè ngèbâ. Kholil Yasin, ana' ngrèng tanè. Kèng makè ana' ngrèng tanè mon èbâddhâi ambulan. On. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang lebbina nyo'on sapora. Bâ' ghi' ngallèya, Ka', bâdâ polè nèka. Dhiddhi' èdhâng lè bâdâ mèlo. Makè sakonè' dhâr manfaat. Makè sakejjhâ' dhâr barokah. Makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu. Barokana. Makè sè èpadâpa' pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah manfaatta è ghâressa. Nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.